Ngozi mgira baho mwaka hakala na mfalume mbili zikalile zihakana. Falume imwe ikala ubanzi wa ulawilo wa Dua na mlongozi wake kakala Yokimigwa Busala. Falume imwenga ikala ubanzi wa uhelelo wa Dua na mlongozi wake kakala Yokimigwa Magoya. Mfalume Busala afana zina jake vidili kakala mlongozi ya sang'ane vinogire. Ivia kalonda kutaza falume zimwenga haja audhiwa na shida. Mbali mfalume Magoya kakala mgira alondile kuinoza na falume zimwenga kwa mbuli yoyose ija. Wanu wake waona ludoko ng'ani kwa lusimo lwa mlongozi wao, mbali waswera kuwa na nguvu ya kumlamula. Ivia wanu wake wahabehi walondile kumlongera Goya kwa ichimu cha imbuli hiyo, basi ulamuzi wao ukala ifa. Ivokawa yogalula wanu wao chila mwaka. Banzi wa uhelelo wa Dua huko kukalile na falume ilongigwa na falume Magoya akala na Lwanda mkulu, mazi yake akala Yokilima mumvava na ubanzi wa ulawilo wa Dua kuili falume ya mfalume Busala. Mbuliyo imwihila ng'ani mfalume Magoya kwa via mazi ya kalile Yokilima kulawa kuna Lwanda wake yakala yo wataza wanu wa falume Busala wakala otumia kwa migunda yao na matumizi ya mwenga. Hivyo kagomesa mazi sekiaite umondo wa uhelelo wa Dua. Watanzi wake wahabehi walondile kutenda hivyo, mbali wadumba kumlongera mfalume kwa kudumba ifa. Mfalume Busala kapata mbuli hizo kalawa kwa mtanzi nkulu wa habehi wa mfalume Magoya yotangigwe hekima. Mfalume Busala kamwiha ubala wa kumala usimo ulo. Chilo vichifikile hekima kalonda kutenda fana vyalongiligwe na mfalume Busala. Muna ifalume hiyo hakala na munu yawile na sang'ano ya kutoa ngoma chila wahacha. Ngoma hiyo ikala ya walamsa wanu kuita kuna isang'ano zao. Chilo hicho hekima kamlongela mtoa ngoma yatende hima kutoa. Kamlongela kolondeka yatoe ngoma chilo chikulu. Lusitaulo vufikile katenda fana vyalongiligwe. Wanu wasonga kulamka kuno odhanywa kuona kunghali na ziza. Mpaka mfalume Magoya kadhanywa ng'ani na mbulija kamuudha mtanzi wake wa habehi hekima. Kuna kidielo ngoma yotoigwa chilo chikulu kuna dihile jojose. Hekima kamwidika kwa uhole, mulongozi wangu siyo ingali chilo uo ulusita uchilamkaga siku dose. Kaendelea kumulongera mfalume wa ubanzi wa kulawila Dua kahulika mbuli za weye kukana Ulwanda, hivyo na yeye kalema Dua jake seke jake kumwetu. Mfalume Magoya vyaulike hivyo kaholozika ng'ani na kuona chinyala kawalongera wakalizi wake wahite kwa mfalume Busala kumulondelera ulekero mladi Dua dilawe muna ifalume yake. Via kalonda Lwanda ufunguligwe mladi mazi alawe mpaka kuna isi ikalile ubanzi wa kulawila Dua. Songera lusitaulo mfalume Magoya kagaluka kawa yoitaza na wafalume wose walimvava na falume yake. Wanu wake wadengerera kumuona mfalume wao kagaluka. Wanu wa falume hiyo watenda dengo kulu kwa mbuli hiyo.